Suli ingerlaqqissaarpugut. Yay! Wow. Parapapparapa. Atukku tikilluaritsi, uanga ateqarpunga 3D Spilliassani tikilluaritsi. Poppy Playtime. Massakkut Chapter 2. 5 million nalinginnaasumik uani isigisarnikuugakku. Taava una sungiusimasorujussuussavara kisiannili uaniittussaalluni. Taamaaleriarlugu Chapter 2. Tididit. Here we go. Aallartinniarta. Chapter 2. Fly in a Web. With Poppy now free, the situation begins to change rapidly while you search for any way to escape the factory. Nope. Atuagassartaa atuareerpoq. Checkpoint. New game. Poppy Long Legs, the coolest toy around. You can stretch your legs or hang her upside down. Try to twist and bend her in every kind of way. Now it's time to have some fun. Poppy Long Legs wants to play! With Playtime Co.'s new patented elastic plastic, you can stretch, pull, and twist Mommy Long Legs in the craziest ways. She loves watching you play. When you're having fun, she's having fun. The new Mommy Long Legs from Playtime Co. What's the time? Wake up. Bitch. Wake up, bitch. Qangarujorujussuarli streamerama massakkut aatsaat streameqqippunga, utoqqatserpunga sivisulaartumik imaattunnginnama filmiliutisaqannginnama aana uninngatiinnariga. Taava, wow. Haloi. Taavagooq. Nope. Sorry. Understand. Næste door. Taavami taava tullissaat pineqaranu pisoqittattua. Okay. Utoqqatserpunga taamaaliortilaarukku. Events. Okay. Hvad siger den? Keep going. No dance. God damn it. What the? Taamatut. Taamatut. Sandwich taartoq. Sasuna tamarmik aattaqalu. Well. Okay. Power zone. Waju. Jockey. Ilumoorneqisimeqqaarpunga. What? Does someone need a hug? Give me a big squeeze. I promise I won't bite. Come closer, friend. I'll squeeze you until you... What happened? Does someone need a hug? Qimaangaannian. Ilimanaq, ilimanaq, taamatut pisoqarnissaa. Nothing, spilliaasi taamatut qulertalerniarunarpoq. Toqqaterpunga kinguarsaqaalaarama qulertanartorujuuvoq aamma spilligaara. Sunaana tigugiga? Secretseqarpa? Hey, Jogimi. Saapaluttup. Isauna nuanninngilara. Papparapparararararara. Tara, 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 tara. Playtime Co. is the product of a great man by the name of Elliot Ludwig. Divorced, but a family man at heart. His sights were always set on bringing amazing toys to amazing children around the globe. Ludwig spent countless hours in the factory, working overtime relentlessly in an attempt to continuously innovate and surprise. In the 1960s, an unfortunate family death had pushed Ludwig down to his lowest. But with so much ambition, he rose back up and continued to fulfill his vision for the Playtime Co. toy factory. Ludwig could never be content leaving a project unfinished. But just how did one man come to create such an astounding empire? How did he manage to stay determined even after suffering such a tragic loss? It all began in the fateful year of 19... Naughty, naughty. Another secret. Taavami taava, aqqutami taava, qanoq illassuiaasi. Qaammartartoqassagaluarama. Oh, sorry. I didn't mean to scare you. I was just trying to get the power back on. Here. Shit. Fuck you, motherfucker! Ja. Crazy. Now what? I wanted to thank you for freeing me. I was stuck in there for so long. Thank you. I'd like to pay you back. There's a train station nearby. It needs a code, and I have it. We're gonna get out of here. As soon as you get on up here. Come on. Come on. Wee! While I'm still a doll. Wow. Taama taama qassortalerami. Come on. Inuusaq uummarnikoq. Hey, I'm up here. be able to follow you through the vents. This way. Ow! This way where? Okay. Sumummi taqanorsuarmi taava. Ungaseqiliippaa utimut tamaat. Bam, ba, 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 I'm back. What the fuck is this? Whee! I'm dead? Not over. Go up. Got up. Okay. Push up. Here we go again. Ah! Ah! Toqusuinnaassuunga aasiit, amerlanerpaatigut taamaassaaga. Aa, maani paannertuallarpa. Tavani paaqilariarlugu. Ilaa. Otte, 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 otte. Maa otte ajunnginnerussaq. Wii! Qimarroq. Welcome in. Taamalu, annertunerpaami, jo. Hello, man. Shit. Hallo. Listen, I'm going to need you to trust me. Kai. No. Come. Come. May I come in? Ah. Okay, run. Trust me. Run away! Ah. Sunaana ipi, qulinnittoqaranilu, saninnittoqaranilu. Glitchi. Ilimana. Nope. God damn it. Ah. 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 Nope. Fuck you. I love you. What the fuck is this? Unartikukku. Amuunanaarujo. Una kajallatikukku. Unaartillugu. Una kajallaqqikkuma. Una pissitsillugu. Uu. Taava naammassisoq. Padam. Qimaaniarnerpunga, utimulluunniit qimaaniarnerpunga. Taanna eqqarsaamarlut. Ersinartoqalaassavarsi. A new playmate. It's so long. Isn't this exciting, Poppy? Very exciting, Mommy. Mommy heard that Miss Poppy was going to just give you the train code to escape. Now, how is that fun? Instead, why don't we make a game out of it? The game station is still working. It will be just like old times. And if you win all three games, I'll give you the train code. Mommy loves that idea, Poppy. Oh, you're going to have so much fun. Head to musical memory, and Mommy will get things started. Obey the rules, or I'll tear you apart and eat your insides while you're still alive. Okay. Inuusuttut taanna tiguniaruk. Taamaaleriarlugu illuassagaq tigulara. Sapinngisanni iluarnerussaaq. Næste door. What's your name? I what? A Pac-Man? Hello, Daddy. Oh, sorry, Mommy. Oh. Puu. Sallisoq, bye bye. Maria, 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 arlaannik soqaruttortoq. Secret, I know it. Ajo. Cutie baby. Okay. Takornariarfissaasarami tamakkua alutornartarnermi. Start to. Three. Preparing for departure in three, two, one. Choo-choo! Chuku, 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 choo, choo, chuku, chuku, chuku. Chuku, chuku, choo-choo! Yay! Chuku, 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 choo, choo. Mommy! Chuku, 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 choo-choo! Yay! Chuku, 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 choo-choo! Suli ingerlaqqisarpoq, yay! Tickets, please! Tickets! No dance, please. Her name is Kissy, Kissy Missy. Be safe and have fun. Ammarnartarpua. Aamma oqaasipiluttaleqaat. Preparing for departure in three, two, one. Chuku, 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 chuku. One more time. Chuku, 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 chuku. Okay. Hi, kids. Welcome to the game station. I'm Stella. and we've got three super duper fun games to play. These little tests show us just how crazy strong and smart you are. Follow Mommy Longlegs down the stairs, and we'll start by playing musical memory. See you in a bit. You know what? I guess you lights. Yep. Spillileqquasilu. Yep. Hallo. I know when your birthday is. June 28th. Make a wish. Happy birthday! Oh, happy birthday! Oh, happy, happy birthday! Oh, happy birthday! Happy birthday to you! I know when your birthday is! June 28th! June of 28. Nope. Front door. Make a wish. Happy birthday! Thank you. Meeqqat nuannisartilaartussartarsimagunarpai. Siullermik massakkut kisianni toqusut amerlasoorujuupput. Qanoq pisoqarnersaat toqujuullutik. Taamaaleriarlunga qimaassaanga ileqquttuut taamatut. Oo, oqqata. Immaqa tassa tamarmi siulleq. Kasitsi siulliuleqqaalaariartigu. 10 sekunder. What the fuck is this? Thank you. See you. Sooruna 10 sekundit? Amoqteersimavaat. Una nuannarinngilara suna tamarmi nitaartuinnaq. Tassa taalerpunga. 10 sekundit iluannaani periarfissanni. Fuck. Light. What happened? What happened? Toqunguma toqussuunga, kisianni iinartorujuuvoq spillingara. Ersinartitaa suli aallartinngilami. Aana suna? Pending. Aappi spilli taamaattussiaasimavoq. Hold damage erniajoqquila. Java, beep, beep, tjuku, tjuku, tjuku. Okay, tjuku, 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 tjuku. To, tre, fire, fem. Beep. Finish. What the fuck is this? Ah! It's on me! Paarlu ingerlasinnaavoq torrapaju. Sussa. Takivallaartorsuuvoq. 10 sekund. Okay, 10 sekund teqimaasinnaavunga. Oh, happy birthday! Oh, happy, happy birthday! Oh, happy birthday! Happy birthday to you! Happy to you! Happy you too! I know when your birthday is! June 28th! 28. 28 nassiuttarpit? Ajo. TV. Welcome to Musical Memory. This advanced memory and cognitive recognition test is designed to stimulate several segments of the brain, allowing us to see how quickly and efficiently your brain works. A sequence of colors will be shown, and you must recreate the exact sequence using the buttons around you. Bunzo will slowly lower towards you. When you complete a color pattern correctly, Bunzo will rise back up. When you input a pattern incorrectly, Bunzo will lower towards you faster. If Bunzo reaches you, your test is over. What the fuck is that? The test will become more difficult as it continues, with longer patterns in quicker succession. That's all. Good luck. Naamik. Oh, isn't it amazing? Mommy hasn't seen the place up and running in years. Mommy can only imagine how excited Bunzo must be. It's been such a long time since he's been able to play, to cheer, to eat. Oh, that's the dinner bell. Good luck. Red. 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 Blue. Blue. Red. Red. Blue. Red. Blue. Red. Blue. Green. Red. Blue. Green. Red. Blue. Green. Blue. Red. Blue. Purple. Red. Blue. Green. Blue. Yellow. Rainbow, rainbow, wow. Round two. Green. Green. Green, green, red. Green, green, red. Green, green, red, yellow. Green, green, red. Green, green, red, yellow, green. Green, green, da, da, da. Green, green, red, yellow, green, violet. Round three. Orange. Orange. Orange, white. Orange, white. Orange, white, orange. Orange and brown. Orange, white, orange, red. Orange and brown. Orange, white, orange, red, green. Bam, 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 bam. Orange, white, orange, red, green, white. Green, bam, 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 bam. Round four. Blue. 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 Blue jay. Blue jay. Blue jay. Blue jay. Blue jay heart. Blue jay heart. Blue jay heart red. Blue jay heart red. Blue jay heart red. Bye. Blue, da, da. I'm dead! Blue jay heart red. Bye. Come on! Come on! Bring it on! I'm dead! Blue jay heart red. Bye. Come on! Come on! Faster! Qaasassaarukku utoqqatserpunga. J. J. J heart. J heart. J heart violet. J heart violet. J heart violet. J heart. J heart violet. Bye. J heart. Da, da. J heart violet. Bye. Orange. Even the orange, yeah. Round five. Yellow, white, heart, snowflake, turquoise, burgundy, burgundy, heart, orange, violet, burgundy, heart, green, turquoise, violet, ravenous, lambda, green, yellow, lambda, snowflake, orange, red, burgundy. Oh, it broke. That's no fun. For doing such a splendid job, Mommy has decided to give you part of the code for the train. Look up. Take. Zoomersinnaassagaluarami. Ilualuaqaaq. Bonnie, Cutie, and be you. Mommy was hoping the game could last a little longer. It's okay, though. Mommy knows other ways to play with you. Ending! Yay! What happened? Hello? I'm dead! Mommy! Help me! I'm dead! Daddy! dog in here. Everybody home. Beep, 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 beep. Birabo babi. Ja! Qimaunga! God damn it! I'm dead! Nap, nap. Chak, chak, chak. Wanna hear a dino joke? Click once for the question. Click again for the punchline. Haa, fik mig ud. What do you call a dino with one eye? Do you think he saw us? What do you call a dinosaur who's a noisy sleeper? A Tyrannosaurus! What do you call the scariest dinosaur? Big Mama! Nope. Hello. Come on. Yum, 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 yum. Ah, check this. Empty room. Suna tamarmi taartuinnarami ukkuun ingerlaannartariaqassuunga. Thank you. Hey, bro. Dinosaur. Dinosaur. Esteban. Nothing. Empty. Au. Tassa TV asiallartippoq. Videoruuli qanoq ittorma. Tujortoqaamasoq. Kontroli atunngikkaluarpoq. Well, it finally happened. After years of being ignored, the company actually heard all my complaints. Yep, they listened to them very carefully. I guess my words must have really inspired them to take action. 'Cause the next day I got demoted down here to the freaking island of misfit toys! Why do I talk to myself? Wait though. I'm rooting for you. Get it? Root? Bonnie. Ashi, I'm stupid. Sivikinnerpaaq. Paamik. Siamuunga. Thank you. And I'm stupid! Tigusinnaavit imatut takkuu. Taava una qaamanermut ilisinnaavoq. Naluara soorlu tigusassaassanersoq kisianni. Tigusassaqarsimammat soorlu una gold. Tre, to. Tamaani. Checkpoint. Isikkunngilaarus. Tiu aamma pitaarisimavara. Taava. Nunguuna tigusassaq. Move it, move it. What? Ata. Move it. And no. Go away. And bang. Bye bye. Mommy, bye bye. Ngaa. Shh. Shh. Bad news. God damn it. Positive. What the fuck is this? Qanilliartorpoq, qanilliartorpoq imaasa. Sten. I know this. Saat tusarna. Oqarsinnaavunga. Una tusaasara nipitoorujuuvoq. Tamakkeqqanngilaq kisianni. Kisianni nipitoorujuuvoq tusaasanni. Aamma ilisitut nippeqaannarunaraluarpoq affapajai. Tamakkeqqanngilaq tusaasara. Taamaaleriarlunga inuusaatinnguara. Hallo. I'm back. Finish. Ajuku taakkua. Nobody. Ajuku taakku. Bonnie, Twin Tree, B. Bonnie. No. God damn it. Whoa, you did fantastic! Who gave you permission to be this smart? Mommy is super proud of you, but I'm sure she's already told you that herself. Our next game is Whack-A-Wuggy. Head downstairs and have fun. Downstairs. Yeah. Suunalertaarpaa, qunnasinnaartuuppisi, innarlersimassaasi tamassi, bye, bye, bye.